Le morpion patriote. Dans les poils grisonnants d'un sergent invalide, un morpion vivait, entouré de ses fils, et ses jours s'écoulaient comme un ruisseau limpide. Quand, un soir, le sergent se frotta d'Ongue-en-Gris. L'Ongue-en-Gris? Chacun sait quel en est le ravage. Le lendemain, la mort, d'un élan furieux, sur ses êtres chéris s'abattait avec rage. Un seul des morpions survécut, le plus vieux. Quand le ciel éclaira ce spectacle funeste, quand il vit, de ses fils, les cadavres sanglants, « De tout ce que j'aimais, voilà ce qui me reste, » dit-il, et l'œil en pleurs, il s'éloigna pas lent. Cependant, le sergent, l'œil inquiet, contemple son pantalon qu'il croyait encore habité, quand survint un marchand, qui vite emporte au temple, culotte et morpion tout désorienté. L'animacle alors se fit cette remarque. Au temple, comme moi, pour aller à la mort. Au temple fut conduit un vertueux monarque. Sa triste fin ressemble à mon malheureux sort. Moi, qui suivis 20 ans la couille du grand homme, moi, qui vis Austerlitz, Wagram et Marengo, moi, qui vis le Kremlin, Vienne, Madrid et Rome, me faut-il donc ici trouver mon Waterloo? Un jeune groom anglais, ami du confortable, achète la culotte et s'embarque à Calais. Et le vieux morpion, dans son sang misérable, dut mendier son pain aux couilles des Anglais. Un Anglais, disait-il, sentant sa vieille haine se ranimer soudain dans son cœur ulcéré, pour ronger tes roustons, geôlier de Sainte-Hélène, de tous mes enfants morts, que ne suis-je entouré? Hélas, ils ne sont plus. Pour moi plus d'espérance. À tous ceux que j'aimais, j'adresse mes adieux. Jamais le morpion ne reverra la France. Jamais la main d'un fils ne fermera ses yeux